has preguntado cómo sonarían las Huntrix si cantaran Your Idol de los Saja Boys? Los Saja Boys hicieron de esta canción un verdadero himno con su estilo único e inconfundible. Ahora llega el turno de las Huntrix, que con su fuerza y esencia, inspirada en K-pop Demon Hunters, nos muestran otra forma de sentir cada nota. Y así es como las Huntrix hacen su entrada con esta canción. Keeping you in check, keeping you obsessed. Play me on repeat, get up, in your head. Anytime it hurts.